Abadapfuye barabonana. Reka yarahindutse we. Cyanagira aza guturutsa za ntungwa, je ndabona sinjaye. Ya, cyangwa siwe uye twatadira kuvyiroko kandi. Waratomboja kwiga mu gisagara, nibyo wahindutse we. Asha, no musi yaturaramo. Ibujumbura nuko. Urazwi usa nk'10,000 neza. Nibiki, reka nuca. Damama. Eh? No musi turaramwo. Yo ndakeka kwa minani n'igitere ndakinwa. No musi nyina wiwe. Mbe muracyaragira intembe? Eh, nagira nturutse. Asha, burya Imana tukubonye. Oro ni wewe. Abonye ko inari habi tuba duhonda Amakuru imise. y'imyaka. Sha, nanje nikubigira kweri, ndabina nje ko nubumbuka. Oya. Uko niko batagata bo. Ndagiye rero. Zarenga renga uratyo. Ndagiye. Nukuri genda. Yasa nk'igisato c'ingurube neza. Raba ntumugonge nani. Fano wowe shaka umuhitane. Yo. Uno musi ndawiye. Jewe ngira nturutse ubunyene nza kumugira ku mugoroba. Eburunira. Niyo. Cyangwa siwe. Nijya nyene. Aza. Yo, karibu mwana wanje, karibu. Yo, karibu mwana, karibu. Yego. Waje bakubwira ngo witwa Ornella. Ni vyiza sana. Hama Ornella, ndakubwira ikintu. Maze iminsi ndakuraba, nanakwihweje neza, ndakwihweza ingene uriko uramanuka. Aka kantu ndakubwira. Urumva nakwihweje ingene ariko uramanuka. Nabonye umukobwa mwiza sana uremye. Ego, uri umwana w'i Bujumbura kweli. Urakoze. Hama Ornella, ndakubwire. Kweli narabishimye sana cyane. Ndifuza wombere umukobwa. Subira. Uvuze ati naragushimye sana, ndifuza wombere umugore kabisa tukijana wasa nawe. Ushaka no kunkorako. Kubera? Ubu kweri uvuye muhira wiravye ubona ko je nawe dukwiranye, eh? Onera, siko wambwira nkuko je nagukurikiye kuba numvise umutima wanjye wagushatse. None ubu ayo majambo uko uravugana n'amajambo Umva. nyakwe. Je sinkundana n'abahungu basuka Nsa nka gute? wewe. Banza urindire ndakubwira rero. Urashaka kunkorera nkitahira? Urindire ndakubwira, Onera. Nkorera nahe? Urashaka kunkorera nkitahira? Sinagukorera kuba ndabona umengo uragenda sana cyane. None kuzimu. Okay, basi mbisa mu nzira nirenganiye nubwo udashaka kunkorera. Ndakubwira. Ah, Labda abakobwa bo mu Isana ngira mugayana. Uzambona je ndinde. Ndakubwira. N'abantu bawe waharimye sana waheje. Reka, wewe ahubwo wewe uje ngaho usanga narushe. None yanzu yawe. Yanzu yawe nawe yarakunaniye kubaka. Iguma ibomoka, ibomoka, ibomoka. Reka, biragoye. Bano ndakubwire mama. Muri kano karere kacu hajya agakobwa, sinzi ko umaze kukabona, agakobwa kamwe k'inzobe kigiragira utuntu twinshi. Uramaze kukabona? None uyu mukobwa niho nshobora kuba ntarabona. Ornella si uriko uravuga? Oh, ako nyene. Umva ndakubwire ma. Ryari. Karanshyuhije umutwe. Karanshyushye umutima. Ndagakurikira bukebuke. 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 Mpaka ku mugezi. Aho kavoma. Agakobwa naragahagarikije mana. Ndakavugisha. Uzi icaba? Ubwo kampakije no kunkubita ikofi. Ariko ndiko ndumva yuko ujya mukobwa agayana cyane. Si ibyo kuvuga, si apfa kumva. Urumva abasore bo ngaha mu karere. Si kuvuga. Araga je nariboneye, narishikiye mana. Ujya mukobwa aragayana. Ariko rero urazi ikibazo hano kiri, nicyo mpora ndakubwira wowe iminsi yose. Erega wewe hari ukuntu utazi kuresha. We ndakuzi, wowe ntabwo uzi kuresha. Wowe niwe umbwiye kuri uko uribagiye hirya ujya munsi nakugiriye ibiki hajya. Oya reka. Sawa, ko ariko wewe wiyemeye. wewe naho wowe ubizi. Ariko wewe nundusha je, urazi yuko muri kano karere jewe banyemera. Ko wewe wiyemeye? Ntiwiyemeye? Jewe ndiyemera. Uriyemera? Neza. Neza cyane. Uragenda izina ry'Imana, wewe ukaza wambwira ko ujya mukobwa wanamuhagarikije. Wewe nzaguhekera. Aha rero wewe ngomba ndakwereke yuko jewe ari jewe nitwa Kivumbi. Ubu rero Kivumbi. Ngomba ndakwereke yuko jewe nshoboye jewe. Yewe Kivumbi, Kivumbi ku muriro uragerageza, nzakwemera kandi je ndagiye muhungu. Sawa. Ego. Sawa. Hama nari nkeneye icyo tuvugana gato. Ntacyo. Ego. Hama nizere yuko jewe unzi. Je banyita Kivumbi. Aha muri karere kose ko ngaha jewe baranzi. Je banyita Kivumbi, ni jewe nsanzwe nunze imene nyinshi muri kano karere. Ni jewe mpora mforumisa mu bubare bwose imene bakirira. Urumva? Sindikunda kubesha. Jewe ndi umunyamafaranga. Rero jewe kuba narakubonye wewe ngaha muri kano karere, ndakubwiza ukuri, wowe uri umukobwa mwiza cyane. Uri umukobwa mwiza cyane no kuri. Jewe nanse kurongora kuko sinari bwigere mbona umukobwa mwiza. Ariko rero ukuntu amaze kubona umukobwa nka wewe, ni ukuri kw'Imana je ngiye kurongora. Mu ncamake ndagukunda. Kandi bidatevye. Ego. Dutegerezwa kugira mariage aha mu karere tubemeze. Uragira iki? Eh? Uragira iki? Dutegerezwa kugira mariage. Subiramo iryo jambo uvuze, uragira iki? Je mvuze ati uri umukobwa mwiza kandi ndagukunda, ndakeneye yuko wombera umufasha. Ariko rero urazi ikintu? Aha muri kano karere, kano gasite k'iwanyu, maze kubona yuko abahungu bo ngaha mumenyerana, ariko je ndakubwire sha wa muhungu we. Okay, je simenyerwa. Ndakubwire je simenyerwa, ndabigusubiriremo, je simenyerwa. N'undi munsi umva ndakubwire, n'undi munsi ntuzosubire mushenzi. Hey. Oh, ndagukunda. Wo omenga raba umudawu we rero, omenga ni bya bijumu yirigwako. He, omenga gwaye n'inzoka. Ndagukunda. He. Hey, Kivumbi, ndakubona mwana wa mama. Ni hatari, ni hatari man. Amakuru y'iminsi. Reka, reka, reka. None ko wacafuye vuye? Umwana wacafuye muhungu. Ibintu navyo. Ewe warasatse. Ni hatari. Muhu. Nibiki? Muhu. Uraza yo mbonye. Ayibiki. Nibiki? Kumengo nayo bwoba. Urumva? Jewe nagiye kuri ya diri urya mukobwa. Idiri nyaba. Wa mukobwa Ornella. Yakwemera. Uraronza amahirwe mwene mama. Umviriza ndakubwire, umviriza ndakubwire. Yakwemera. Ndakubiswe. Urya mukobwa n'umusazi. Aho nyine, aho nyine. Nakubwiye gute? Nakubwiye narahaswe. Man, aramaye amakofi. Ndakubwiye n'ubu je n'ubu ndacabaga. Nukuri, nukuri. Erega nicyo gituma mbona. Ero ubucafu bwose bwakuzuye. Arankubise. Man, ariko ambwira ngo sinzosubira. Amara gureka imvumbi. Eh? Ndakubwira. Ibyo ryo mukobwa aho ndara hose ndamubona ko nganda mukorera ikintu. Ahubwo rero ndakubwiza ukuri. Kajya gakobwa gashaka kwibona yuko ari intwari yo ngaha muri kano karere. Harimo ibikiga. Kandi katazi yuko twebwe ngaha. Ari twebwe turi abanuzenya abagengi ngaha. Nyoro nyaku sha jya. Umva rero ndakubwira Kivumbi. Icyo jye nabonye. Akunda kugenda ahantu nyene. Kandi gakunda kugenda ariko nyene. Kagenda ariko nyene. Icyo ndakubwiye. Kajya abakobwa tugakorera ikintu katazopfa kibagiye. Kibagiye mu buzima bwacu. Kazasubire mu gisagara kavuga ati narahuye. Narahuye n'abahungu. Reka mani, reka kuhafa katugaya. Kuhafa katugaya twebwe. Kakatubona nko kumengo natwe tumaze. Burya ndabona n'abakobwa barabibona kujya mukobwa agayana. Ah, ujya mukobwa aragayana mani. Baragayana cyane. Aragayana sana. Umva rero ndakubwira. Ute niko ndihuta. Hari ahantu nari nkiye. Urazi ka gahene kanje ko bagatwayemo. Burya nari ngiye kumutwara. Ubu niko ndihuta ngo najye kwa mutware. Hama ibisigaye. Cyo dupanga idiri je nawe. Sawa. Reka dukore idiri. Ujya mukobwa nzakubwira. Atubone mani, atubone ko twebwe ari twebwe. Sha. Rero rero ndakubaza wowe rero ash mwebwe vraiment nuko uri mu gisagara ni heza none nta bishasha vyawe nk'umuntu nyene twari tumaze iminsi tutavugana tubwire. Reka sha, reka. Ati ubuhungu bw'ino muko bumenyerana. Abahungu bino bakugize iki? Wabonye naravuze. Muragiye ahantu aca kwiparatira. None bakugize iki rero? Oya, si kuvuguka, abahungu bino nta ndero bafise. Eh? Barigiye umenga ni jeya ibiki nahoshwe. Sha, nimba agahungu rero gafise umuda kaje ngo ndagukunda arankunda jewe namenyanye n'abantu biyo mu muji Bo mu sha. gisagara. Reka reka mu kwambara pockets iki. Gusa wari ndakubwiye ni ukuri wari umukobwa mwiza kuva aho ushikiye mu gisagara warahindutse uba uri mwiza gute? Ni ukuri nanje mba ndi umuhungu. Umengo yoga amata, akisiga gusa amata. Rero abahungu bino reka ndamuhanure gato, abahungu bino ni ukuri asha twebwe urana haheze imyaka myinshi wowe uri hariya ariko baramenyerana muntu w'Imana babonye umuntu mushasha ngaha baramwiyandagazaho. Hewe narabiyamye. Ha, nundi munsi ndibaza ntibazosubira. Ni kubikura, Narabiyamye. kuko barya Narabiyamye. bafise ingeso mbi. Nabwiye ati je nabo nitungana, je nabo nitungana. Ntimunasa. Navarere honyine simba. Nukuri. Ariko ngo ndagukunda ibiki. Je ubwo reka ngende ndabe ko noteka nkahisha. Natwe burya natwe ntitwoguma aha. Turagiye burya nari ngiye gusenya ahubwo. Bye. Umviriza wa mukobwa we, wewe wigize umukobwa w'igitangaza muri kano karere k'iwacu. Ubu rero wewe tugomba tugukorereko. Umva, yakoze uno munsi birangire, kuko yarigize ko ashoboye, ni umwana wo mu gisagara. Reka tukwereke muri aka karere ko natwe tudafite. Rero ikintu gihari, wewe twakurondeye kwineza, tukurondera buke buke, ariko ubu dutegerezwa kwinjira direct, dutegerezwa kwinjira direct. Cyane rwose, lazima tugikora icyo kintu cyose tukirangure, tuko turateba mana. Ziba ibibazo ibyo wigize, wewe wigize iki ntabwo? Ceceka. Guma hamwe. Ceceka. Guma hamwe, ziba. Numa we, numa. None ma, none ko umukobwa yamaze gupfa? Ukivumbi. Kandi urabona iryo kosa nibo barikoze. Kandi ari wewe wabikimu. Oya, wewe wafashe umwanya muremure, wewe wafashe umwanya muremure. Si wowe wabitumye? None washaka tubwire iki? Ubwo iyo utubwira inyishu gusa y'ibibazo, nta kindi kintu kiriho. Jye ubwo twahava dukora atari inyishu y'ibibazo. Uyu mukobwa agiye icyo niyumvira, tugende kumuta. None tumutaye? Tugende turondere ahantu hari ishyamba. Tumuta none wowe ntuzi yuko bashobora kutubona? Turamutwara hasi mu ijoro, kuko ngaha ni ikibazo mwene mama. None mani, umviriza kwanza, none ko iyi ari inzu yanje ndiko ndubaka, kuko tugiye ngaho hanze barashobora kudufata, turashobora guhura n'umuntu akatubona, ugaca usanga duhuye n'ikibazo. None igihe dukora iki? Iyi nzu yawe turamuhambamo, amuzayibemo twamuhanzemo, ariko iziga. None mani, hari umuntu azi kwigira abimenye? Reka basi ndakwereka ubundi mucyo. Reka tugende turondere ahantu hari ishyamba, twimbe, tumuhambemo. Oya, mfise ubwoba, ndiko ndibaza yuko dushobora kugenda kwimba ikinogo, hanyuma hakaboneka umuntu akadufata. Rero ikintu jewe mweneye, umviriza, Urabona iyi ni chantier yiwanje, Je nariko ndiyumvira yuko dushobora gufata ibipawa, kuko ngaha birahari, n'isuka, twimbire ngaha nyene ikinogo ngaha nyene, tuce tumuhamba ngaha nyene. Erega aho niyo bitazopfa bimenyekanye, ariko ngaho hanze turashobora guhura n'umuntu akatubona, ugaca usanga tugize ikibazo. Ibyo kuravuga byose niko ndabyumva, ariko iki kintu twagikora, ariko iki kintu kibibanga, kuko kikameneka sindakubeshya kabisa iki gihugu. Umviriza rero, Iki kintu reka tukigira ibanga, uriko uranyumva? Kuko twibeshe iri banga rigasohoka, ndakubwiye yuko tuzogira ikibazo. Ibi bintu bizi jewe na wewe. Kajya karere ingene ndakazi. Twagirira ikibazo. Iri banga ni jewe na wewe tuzi. Umva rero. Uzoziba umunwa na jewe ndawuzibe. Tureke amajambo menshi, ntihaze n'umuntu atubone. Ubwo ikintu kiri, twatangura kuzana icyo gipawa n'isuka, tukimba. Woza aho biri ubizane, tubyimbe, tumwimbire, tumuhambire rimwe na rimwe, tugende kwayo. Amajambo ni amajambo nyine, akizi twihute buke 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 buke. Wewe ndabona wewe ni izina ry'Imana. Umviriza, ehe, apana ngaha muri sala. Twinjire mu cyumba. Twinjire mu cyumba. Oya, wese nabyo mwomenya. Reka turindire ijambo umutwara aduha, hanyuma tuyunganire, tuyumvire kuko n'ukuntu. Tugire amahoro, iteka n'itekane mu gihugu, umutekano ntibarahara mu Uganda, ntibacura. Hama dufise umumama ngaha yatwituye atubwira yuko umwana wiwe yoba yarazimiye. Twashaka rero uwo mumama atubwire ukuntu yagenze. Ego ba nyakubahwa, ijambo nari mfite agomba kubitura ko je nari mfite umwana w'umukobwa yari amaze iminsi yahora yiga i Bujumbura. None uwo mwana wanje yari amaze indwi 2 ngaha, none haheze igihe ntamubona. Narinje kubiturako kugira ngo murabe ico mumfasha, mumfashe kumurondera ko maze iminsi ntamubona. Kenshi nakwipfuza munkorera nk'abajejwe umutekano. Umwana je nanone. Nangize tugire Kristo. Kandi rero urazi ngamu aha ibyo bintu ntibyahora biba. Ntibyahoraho. Uhoraho kabisa. Uyu mwana w'umukobwa je naniho nabonye. Umubona nukuri, nyakubahwa, nukuri je sindiko ndakubesha, uyo mukobwa na nawe mukobwa na nawe turiga tumubona. Ko muri ko mwigira? Ariko ibyo bintu si byiza. Hari icyo mwiyagiriza? Uyu mama. Oya, reka tumvize nyakubahwa icyo atubwiye. Umumama kandi murabona Murundi arababaye, arafise agahinda k'umwana we. Nibyo mutwara, ibyo nibyo. Urumva nk'umwana amaze kuva ku mashuri ukumva yazimiye. Umutware wacu ngaha aye, umukuru w'umutumba, aje kuntuma ko ambaza ibyerekeye muri aka gacimbiri mbayemwo, ukuntu uwo mwana yazimiye. Nsanga nyina w'umwana nawe yakoranije abantu bisaba ko bomufasha kurondera. Jewe nanje bamaze kuntuma ko iyo nari hariya mu mirima gututurira udutoki. Ego mutwara. Nciye numva kamo k'umukuru wacu ngaha aye atwara aka gasagara tubamwo, avuga yuko nza kubimufashamo. Urabona nyina w'umwana ategerezwa kutumenyesha umunsi umwana yazimiriyeko, tumenye n'amasaha yoba yamuherukiye ko muhira, tuhave turondera ubushakashatsi bw'ukuntu tuzomutora. Ibyo ni ibyo akarere kacu, akarere je sinzi. Abatoya abatware kubera bazi gutwara. Cyane rwose. Jewe haheze iminsi 2 uwo mwana wanje azimiye. Ku masaha namuheruka, amasaha y'agatondo, je ngiye gukora nka saa 1, ntashe sinasubiye kubona umwana. Rero nashaka mumfashe kurondera uwo mwana wanje, ndaba ukuntu nomutora, menye ahantu yoba ari. Nibyo, umviriza mutware, jewe ndakubwije ukuri, jewe n'agashavu numva afise, jewe je numva mfise ishavu ryo kumenya uyu muntu yakoze iryo bara, umuntu ashobora kuba ukuri hewe, jewe numva mfise ishavu nomumenya, nomumenya, je nukuri nomutwita. Hakenewe iki? Nyakubahwa mutware, hakeneye itohoza, ndarikora itohoza, ndarikora. Ndi hano ndi nyumba kumi, nkaba mbona yuko mwese muhagaze ngaha mwababajwe, muhagaritswe n'ikibazo cy'uyu mwana w'umwigeme burya mukuru. Mugerageze rero tugire itohoza. Nyakubahwa mutware, ugende mubo urongoye, mu bandi bagushikira imbere, utange itangazo uti twebwe twarajimije umwana, mudufashe kurondera, kuko umwana si uw'umwe, umwana ni uw'igihugu, yego. Abantu babimukira ari inkozi z'ibibi, ni kuri abo bantu bashasha. Ni ugushakisha rero duhereye kuri uyu mukuru w'umutumba. Ikibazo. Ikibazo baguhaye ijambo. Ego, hama tugire Kristo. Jewe ikibazo mfise si kindi. Ivyo bintu vyadukije muri uwo mutumba ni ibiki? Hoho kubera iki hadatakara twebwe twamenyereye, hatakara uwo mushasha? N'ibibazo nawe kuraza. Bisigura ko uwo muntu yaranyurujwe Ico ni ikibazo uriko urabaza. Ibyo uriko urabaza ni Sawa, nabaza icyo ashaka. Kandi bamuhora ikibazo cyiwe. Cyangwa arazi iyo yagiye nyamukobwa. Gihugu cy'Uburundi turarekuriwe kuvuga twese. Ntago aramutwara mutware inama turibaza yuko irangiye nkaje ngira nje guturutsa. Yego. Sawa sawa. Sawa, genda urabe utwo dutungwa twa so wawe ntitwirirwe inzara. Reka cyane yanse kumpa agahene na kamwe. Azoguha burya kajya niho hazova ya nkwano yo kuzoza kugukwera hariya kwa wa mugeni wawe. Abari mu Kayokwe na Kibumbu bazombekwa kuri komine Kayokwe igenekerezo rya 23 Gitugutu. Abari Ndava Futa ni kuri komine Ndava igenekerezo rya 23 Gitugutu. Abari mu Rusatano 26 na 27 Gitugutu. Abari mu Gihosha, Ngagara, Buterere, Kinama, Cibitoke na Kamenge bazombekwa kuri zone Kamenge igenekerezo rya 26 Gitugutu. We, nibiki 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 eh nibiki mbona eh Kivumbi. Amakuru ndakubwira. Sha twari hayibaranizanye na wa mukobwa namubonye. Umukobwa wawe? Wa mukobwa. Inde? Umwe Ornella. Ornella? Nuko rwa Mungu namubonye. Uko nuko ari kw'Imana je namubonye neza. Uko urankura umutima niruka niruka nibaza ngo ni ibindi uriko urambwira. Uko nuko je namubonye kandi namwibona amaso yandi. Mw'izina ry'Imana. Cyangwa ngo ni ibindi bintu. Nuko rwa Mungu biriko birakwirukanza. Namubonye ja kwijana n'ukuri kwa Mungu heya sindakubesha. Umvise ndakubwire wowe ubwo ni ubwoba wewe ufise. Ngwino umusaraba nuko namubonye ujya mukobwa nyine namwiboneye amaso kuya. Uko ni ukuri. None wewe ariko wewe ntuzi yuko twamuhambye? Nuko rwa Mungu namwiboneye amaso kuyandi imbere y'iwanjye. Sinakubesha pe. Umviriza je n'uwundi munsi nuzorumbwira amajambo y'uburofa nkayo. Nayo burofa. Nari uburofa. Nayo burofa. Ubwo ni ubwoba. Ubwo ni ubwoba kandi wowe ndakubwiza ukuri. Uzova usashiriza. Urabona yuko wowe wari ugomba kumenya ibanga. Niko uvuze. Uzabibona. Wowe tuza ureke ubwoba ibyabaye byarabaye kandi byaraheze. Wumvise? Cyanzi ngo nibindi unguje kumbwira. Ahubwo wewe tugende ndakugurira icupa ureke ibyo bintu uri kurivugisha ngo nibiki. Aho uvuze neza. Tugenda ndaguha icupa nyimba wari unyotewe byari byakunaniye ukunza kubimbwira. Uko ni ukuri. Tugenda ndaguha icupa apana kuza ushaka kwigirisha utuntu kugira ngo ndagusororere. Urabona? Urumva rero icyatumye jewe ndaguhamagara duhurire ngaha mu bisanzwe ni ukuri urabizi nari nifuza yuko kuko urabona yuko jewe namaze gukura nari nifuza yuko wombera umufasha. Urabona wowe uri umukobwa mwiza muri kano karere k'iwacu. Ni ukuri vraiment ni wowe mukobwa nabonye uri mwiza cyane kuruta abandi, sibyo? Rero kuba naguhamagaye ngaha ni uko nari nkeneye yuko jewe na wewe turushinga. Urumva ube mama w'abana banje nawe nitwe papa w'abana bawe. Jewe ni ukuri ndagusavye. Ubwire icyo umbwira. Urazi yuko ni igihe kirekire we ndiko ndabigusaba, ariko inyishu yanje ntabwo ukeneye kuyibona. Reka basi vyiyumvire basi, hama wowe umenyeshe nariko ndakuraba, kuko ndabizi uri kurangirira isoni. Vyiyumvire jewe unyishure basi, ndabizi yuko wumvise isoni. Eh? Nta kibazo nakomeye. Wanyemereye, wanyemereye. Narakubwiye, narakubwiye, uranka kubyemera, urigira wewe kumenga navyo wakwemera. Ti ndabuze amahoro n'inzira y'Imana, ubu niko ndicuza icyatumye ndabikora. Mani, je urazi neza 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 neza, Umuntu turi ko turayaga nawe mpindukiye gutya usanga yamaze guhinduka ujya mukobwa. Kugeza n'ubu sindiko ndabitahura neza. Wambwiye ni inyota, ni inyota, nawe ni inyota. Umviriza rero, jewe rero ikintu ntagomba ndakubwira, mu bisanzwe twe twarikwegeye. Cyane gose. Je nasigaye ndavyiyumvira mu nyuma, nasigaye ndavyiyumvira mu nyuma icyatumye ndabikora, kandi iyo menya iza mu nyuma ibintu byabaye, kandi naravyiyumvira muri rya misi nkavyiyumvira, ariko umutima umwe gukora uwundi bikora, naniyo tumureka nk'ubu abakobwa bari buzi. Ni satani. Ahubwo ndabuze amahoro, sindyama, ndyamye mu ijoro ndamubona tu. Je nk'ubu hageze ahantu, n'ubu usohotse hanze urabona hajya mu bitoki, ariko ukuntu usohotse hanze mu ijoro ngiye kunuzenya Kila gitoki kwihagarika. cyose ari ibyo. Ndiko igitoki cya mbere nkabona nujya mukobwa, icya kabiri nkabona nujya mukobwa, icya gatatu nkabona nujya mukobwa. Umva ndakubwiye, mu bisanzwe sindiko ndaronka amahoro. Hari ikintu ukora mu buzima imyaka yose ugasigara wiyumvira cya kintu, ubu hageze umwanya. Ntimugire ubwoba, nshaka kubica icyo nshaka, nshaka kugenda mu byo mwakoze. Umviriza, umviriza, nimumvirize. Twebwe turi ngaha kugira ngo tubabwire icyo twakoze. Mwakoze icyo nicyo nitwe twamwishe. Jewe n'uyu. Mwari ko mu ndaho. Ujya mukobwa amaze iminsi arondegwa mu karere iwacu, jewe n'uyu nitwe twamwishe. Ko mu ndaho. Wowe inama mubyemeza neza. Ko ndaho. Twebwe twamwishe, tubimenye rero. Bimenye. Rero nizere yuko mwamaze kuvyumva, nitwe twamwishe. Nitwe twamwishe. Ni twebwe nyene. Kamariza, nitwe twamwishe. Kubyo mwakoze. Nitwe twamwishe. None ivyo turiko turavuga wowe navyo uvyumva? Kandi muca mwiyamamaza. Ujya mukobwa nitwe twamwishe. Mwakoze byiza rero, mwakoze byiza. Ivyo biragusha, ushaka ubimenye, ni twebwe twamwishe. Tugende nyabura, tuza kurega bagufunge. Mbafunge. Wogi tugende. Nitwe twamwishe. Nitwe twamwishe. Urumva rero nyumva kumva. Ndakumva cyane. Ndamaze kumva. Abahungu babiri bagenda baravuga yuko ujya mukobwa aribo bamwishe. Umviriza ibara ryarigwe mw'inzu yawe. Abahungu tubarondere ko ijambo Urumva? Bagenda baravuga yuko aribo bamwishe. Ababiri, abanyaba. Aba babiri. Ababiri. Aba babiri. Mwemwe abagabo ko mutabyemera? Nibatubwire. Ko muhafitana. Intahe yamaze kubagira. Bagenda baravuga yuko aribo bamwishe aho baciye hose ngo bamwishe. Narababona kuva kera. Kandi aba bagabo harimwo amahinyu, jewe ndiko Bagenda barabivuga ko aribo bamwishe. Naho bahakana. Oya mutware, bavyemere hakiri kare. Twebwe n'ingagi baratubeshyera. Si mwebwe gute kandi mugenda muravuga ko aribo mwamwishe? Umviriza, urazi twebwe batuzi nk'abantu Turagira comédie. Dukina comédie. Rero twebwe turikinira. Muragenda muravuga ko aribo mwamwishe, muzi ko ariho kubura umwana w'abandi mw'ikaritsiye yacu. Nanjye niba bamwe. Tubera dukina ibintu by'ukuri mutaha. Umviriza rero, nimuvyemere. Tubwize ukuri intahe itarabagira ko mutangaye n'ibiki. Mu mahame. Mutwara abantu ko ariko baratangara n'ibiki? Umviriza, nimubivuge mumenye ibanga, atari uko je murambona. Batwari, ni twebwe twamwishe, ni twe twamwishe. Yo yo, uwo muntu yanyishe umwana wanjye n'indaga yemwe. Oya, oya oya, rampa umwana wanjye, mumpe umwana wanjye, rampa umwana wanjye. Ihangane mere. Oya oya, nampereze umwana wanjye, nampereze umwana wanjye. Oya oya, arampa umwana wanjye, oya oya, jewe mumpe umwana wanjye. Wewe basa n'inkozi z'ibibi. Umwana wanjye oya oya, nampe umwana wanjye. Reka twumvirize icyo abatware batubwira, nubanze. Aba bantu ko bamaze kwemera yuko ari bo bamwishe, birababaje cyane kabisa. Rero ko bimaze kumera, we mutware, fata ingingo, aba bantu tubajyane kubafungisha kuko ntibashoboka. Ko umutima wacu warukonwe ibara ryahora ribaho ngaha, abantu bebe byose amademuri yamaze kubinjira kuri umusozi wacu. Rero barukonwe, urumva aba bantu kubiruka ntibakeneye mu musozi. Muzoba mukoze kuko Mukoze neza. Oya mutware. Urabyumva? Aba bantu nabo dukeneye ngaha. Neza cyane, neza cyane, birababaje. Ibara. Kubona umuntu, umwana. Umuntu akicwa akagandagurwa. Nibatubwire aho mutware twabatoye kugira ngo muducunge. Oya, nibahaguruke kwanza tuvire ngaha, dukeneye. Haguruke. Ntabwo dukeneye. Haguruka. Haguruke, tuvire ngaha, ntabwo dukeneye ngaha. Umviriza, ikintu nari nshaka nashaka ko muvuga ukuri, nimugende muzogwa imbere.